Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥҵоуижьҭеи иахьа 26 шықәса ҵуеит. Ари ахҭыс ҟалеит октиабр 11, 1992 шықәса рзы. Иахьа ашьыжь атәылахьчара аминистрра анапхгареи аруааи ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз афырхацәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс имҩаԥгаз агәырӷьаратә еилатәара иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, ареспубликаҿы иҟоу ацҳаражәҳәаҩцәа, аибашьра аветеранцәа. 1992 шықәса анҵәамҭазы Гагра ақалақьи араиони ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә рхы ианақәиҭыртә, Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ақәҵарала иаԥҵан атәылахьчара аминистрреи арбџьармчқәа рштаб хадеи. Усҟан аминистр инапынҵақәа наигӡон Владимир Аршба, арбџьармчқәа рштаб хада анапхгара азиуан Сулҭан Сасналиев. Арбџьармчқәа раԥҵара рыцхә азгәаҭара иазкыз агәырӷьаратә еилатәара аҟны дықәгыло, аминистр Мираб Кьышьмариа дазааҭгылеит 26 шықәса рыҩныҵҟала аруаа знысыз амҩа аҭоурых. Иҳәеит уи шымариамыз, аха аԥсадгьыл бзиа избоз зегь реиԥш аруаагьы агәра шыргоз, аибашьраҿы аиааира ганы ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара шаиуаз. Иахьа аҳәынҭқарра ахьчара азҵаара аӡбараҿы аус еицыруеит Аԥснытәи Урыстәылатәи аруаа. Аминистрраҿы руалԥшьақәа нарыгӡоит арратә академиатә ҵара змоу афицарцәа. Иааидкылан арбџьармчқәа азыхиоуп аҳәынҭқарра ахьчара. Иахьа иашаҵәҟьаны арраҿ иҟоу ахәыҷқәа, солдатцәа, афицерцәа, агенералцәа гәык-ԥсыкала Аԥсынтәыла ахьчара азыҳәан иадгылоуп. Аԥхьа иргылақәаз убыс аан: Сулҭан Сасналиев, Вова Аршба, Алик Аиба, Павел Арӡынба, Валера Аиба. Ирацәоуп, зегь угәалашәом, аха ахаангьы ҳхашҭрым иааӡам ҳҩызцәа ицахьоу. Иахьагьы зыԥсы ҭоу рџьабаа даараӡа пату ақәҵан, пату рықәаҳҵон. Ара итәоуп аҷкәынцәа зхызгахьоу аибашьра, изылшаз зегь ҟазҵо. Иҟоуп аҿар рацәаны арраҿы пату ақәызҵо, иахьа гәык-ԥсыкала Аԥсынтәыла иадгыло, иавагыло, аҳәынҭқарра аус иазҟазаны рхы мҩаԥырго. Рауль Џьумка-иԥа, иашаҵәҟьаны иахьа ар шәақәгәыӷыр шәоуам. Ирылшоз зегь ҟарҵоит, ирылымшогьы ҟарҵоит. Ҳара ҳсолдатуп ҳҳәынҭқарра азыҳәан. Аилатәараҿы аруаа дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны арбџьармчқәа ыҟан, иагьаанхоит ҳтәыла амилаҭтә шәарҭадара иашьагәыҭны. Ҳарҭ гәрагарала иаҳҳәар ҳалшоит, иахьа ҳар ишрылшо иарбанзаалак адәныҟатәи ашәарҭарақәа рҿагылара. Ҳар иаздырҳауеит рымчхара, рпрофессионалтә ԥышәа, рҟазара. Аԥсны арбџьармчқәа ркадртә еилазаара хаҭәаауеит Урыстәылатәи Афедерациа арратә ҵараиурҭақәа рҿы иазыҟарҵо аспециалистцәа ҿарацәа рыла. Ҳара ҳар ӡрыжәхеит ҳаԥсадгьыл ақырҭуа агрессорцәа рҟынтә ахақәиҭтәразы имҩаԥысуаз аидыслара хҟьанҭақәа раан, 1992 - 93 шықәсқәа рзы. Иахьа Аԥсны арбџьармчқәа рҿы арра маҵура иахысуа аибашьцәа ҿарацәа иҭырҵаауеит, иагьаҿыԥшуеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра афырхацәа аӡәырҩ рԥышәа, ргәымшәара. Ҳара ҳари атәылахьчара аминистрреи раԥҵара ахыҵхырҭаҿы дгылан иналукааша ҳԥыза, ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркыҩ Владислав Арӡынба. Ҳара ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟатәи амчхара арӷәӷәара алзыршо ҭагылазаашьаны иҟоуп иаҳҩызоу Урыстәылеи Аԥсны рырратә ртехникатә усзеицура. Уи шьақәырӷәӷәоуп астратегиатә ҵакы змоу аиқәышаҳаҭра рыла. Гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит ҳажәлари Аԥсны ахьчацәа хьӡырҳәагақәеи иналукааша ари амш ныҳәа, Аԥсны арбџьармчқәа раԥҵара амш. Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны, гәыԥҩык афицарцәа иранашьан Аиааиразы амедали Афырхаҵаразы аордени. Аҳамҭақәа дара рнапаҿы ириҭеит Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаа Беслан Ҵәыџьбеи Владимир Ануеи аинрал-полковник ичынқәа рыҭан атәыла ахьчараҿы рылшамҭақәа рзы. Аруаа рыхьӡала убасгьы адныҳәалара ҟаҵан Жәлар Реизара ахьӡала. Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика Ахада иусԥҟа инақәыршәаны, гәыԥҩык афицарцәа иранашьан Абжьаҟазаратә мчқәа 25 шықәса рхыҵра ҳәа хьӡыс измоу амедал. Атәылахьчара аминистр идҵала гәыԥҩык аруаа иранашьан амедалқәа, зҽалзкааз афицарцәа чынла ишьҭыхын. Аруаа убасгьы ирыдныҳәалеит Аԥсны Афырхаҵа аинрал-маиор Виачеслав Ешбеи ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянини. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба даҭааит арҭ амшқәа рзы Шәача имҩаԥысуа Урыстәыла ажурналистцәа реидгыла 22-тәи рфестиваль. Уи иалахәуп атәыла зегьы аҟынтәи амассатә информациа ахархәагақәа рхаҭарнакцәа. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥснытәи ажурналистцәагьы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ас еиԥш афорум дуқәа рыҟны ихьыԥшым Аԥсны анапхгара ргәаанагара азыӡырҩра ҳреспублика аҳаҭыр ашьҭыхра акыр иацхраауеит. Убри аҟынтә машәырны акәӡам Урыстәыла ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Владимир Соловиови Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аиҳабы Руслан Ҳашыги Аԥсны Ахада афорум ашҟа дзаарыԥхьаз. Аиԥылара иалагаанӡа Рауль Ҳаџьымба дахәаԥшит «Ахьыԥшымра аныҳәа» захьӡу афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Уи еиҿнакааит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла. Араҟа даҽа аудиториоуп, убри аҟынтәи иацҳҵеит даҽа ҭӡык, уи Аԥсны ҷыдала иазку, уи аԥшӡареи ауааи рхаҿсахьақәеи ирызкны абас ҩ-ҭӡык еиҿаҳкааит ҳара. Урыстәыла ажурналистцәа реидгыла анапхгара ҭабуп ҳәа раҳҳәоит, аӡхыҵгалареи адгылареи иаҳзыҟарҵарц азыҳәан. Шәачатәи афорум иалахәын 1500-ҩык рҟынӡа, дара рхыԥхьаӡараҿы еицырдыруа ажурналистцәеи ауаажәларратә усзуҩцәеи аполитологцәеи. Аԥсны Ахадеи афорум иалахәызи реиԥылара ааиртит Урыстәыла ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Владимир Соловиов. Добро пожаловать. Вот видите, полный зал собрался. Огромный интерес существует и к вашей пресс-конференции, к общению наших союзов журналистов России и Абхазии. Аԥсны Ахада ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит атәыла аҩныҵҟатәи адәныҟатәи политикаҿы приоритетқәас изықәныҟәо, Урыстәылеи ҳреспубликеи ирыбжьоу аиқәышаҳаҭра анагӡара шымҩаԥысуа. Наши встречи стали традиционными. Для меня было это значимо, потому что есть возможность рассказать об Абхазии, что делается, как живёт Абхазия. Страна прошла непростой путь. За этот период многое пережито. Всем известно, что была война, послевоенный период, блокада, тяжелейшие условия для того, чтобы строить государство. События 2008 года в Южной Осетии и последующие процессы привели к тому, что мы стали признанными. И признала нас Россия, и это даёт возможности совершенно другого порядка. Мы строим свою страну. Конечно, есть определённые сложности, трудности, но процесс становления государства очевиден. Я искренне рад присутствовать сегодня здесь. Для нас это важно. Это возможность поговорить с людьми, которые могли бы донести до своих читателей, до своих зрителей, в целом до всего мирового сообщества, что происходит в Абхазии, чем она занята на сегодняшний день, как эти процессы сказываются во взаимоотношениях Абхазии и России с внешним миром. Ахада рҭак ҟаиҵеит хыԥхьаӡара рацәала аиԥылара иалахәыз рызҵаарақәа. Уахь иаҵанакуан Аԥсны атуризми ақыҭанхамҩеи рҿиашьа, аҿартә политика, Шьамтәылатәи Арабтә Республикеи Аԥсни реизыҟазаашьа аҿиара аԥеиԥш. Рауль Ҳаџьымба убасгьы аҭак ҟаиҵеит Аԥсны ихьыԥшым акьыԥхь ҭыжьымҭақәа русура шеиҿкаау азы. Есть ряд газет независимых, которые активно работают, и никто этому не противодействует. Процесс открытый. Не всегда всем нравится то, что пишется, но это право каждого журналиста писать о своём видении тех процессов, которые его волнуют, волнуют читателей. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы аиԥылара иалахәыз ирзеиҭеиҳәеит ареспубликаҿы амассатә информациатә хархәагақәа аус шыруа атәы. Дагестан ажурналистцәа реидгыла аиҳабы Али Камалов Аԥсны Ахада ҳамҭас ииҭеит Расул Гамзатов иҩымҭақәа еидызкыло ашәҟәы, авидеои аудионҵамҭақәеи ацны, еицырдыруа Дагестантәи апоет 85 шықәса ихыҵра инамаданы. Агазеҭ «Абазашҭа» аредактор Фардаус Кулова Аԥсни атәыла ахадеи иҭабуп ҳәа ралҳәеит, хатәгәаԥхарала еибашьуаз иҭахаз рҭаацәа ахьыгәцара аркуазы. В 92-м году, когда началась та страшная война, весь Северный Кавказ поднялся, и независимо от национальности мы увидели единство всего Северного Кавказа. Погибли ребята, и я сегодня хочу сказать от имени их родителей огромное спасибо за память и за благодарность. Я вижу, с какими лицами приезжают родители погибших из Абхазии и сколько слов они говорят благодарности в ваш адрес и в адрес Апсны. Пусть эти слова достигнут Всевышнего и процветает Апсна. Аԥсны Ахада Фардаус Кулова иҭабуп ҳәа леиҳәеит. Это важная составляющая нашей жизни. Память о ребятах даёт возможность и дальше строить своё государство. В меру своих возможностей ежегодно принимаем матерей погибших. Создаём те условия, которые позволили бы им хотя бы некоторое время отдохнуть в Абхазии. Никто их никогда не забудет. Аиԥылара иалахәыз убасгьы иазҿлымҳан Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәылеи реизыҟазаашьа аҿиашьа, Аԥснытәи аалыҵқәа жәларбжьаратәи аџьармыкьа ашҟа рнагара, аҭҵаарадырреи аҵарадырреи рҿиашьа, аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, Пицундатәи ауарӷан аус шауа уҳәа убас егьырҭгьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва аусура иалагеит Ааглыхреи ақыҭанхамҩеи русхк аҟны зымҽхак ҭбаау ацәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан. Ари аус нагӡатә иалахәуп ҳреспубликагьы. Уаҟа раалыҵ цәырыргеит 10-ла Аԥснытәи анаплакқәа. 20-тәи Урыстәылатәи аграаглыхратә цәыргақәҵа Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы аартра еизнагеит 10 000-ла ауааԥсыра. Ақыҭанхамҩатә форум хада аартра иалахәын Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы Дмитри Медведев, ақыҭанхамҩа аминистр Дмитри Патрушев, Аԥснытәи аделегациа анапхгара азиуеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Урыстәыла аҳҭнықалақь жәлар рынхамҩатә аалыҵқәа рцәыргақәҵаҿы иаатит ахьтәы ҭагалан захьӡу 20-тәи аграаглыхратә форум. Ари жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа аусура бжьынтәуп Аԥсны аҽаланархәуеижьҭеи. Сынтәа ацәыргақәҵа аҭааҩцәа ирыдгалахоит аҭыԥантәи амилаҭтә еилахәырақәа 22 раалыҵ. Хкы рацәала аԥсуа ҩқәа, аӡы-хаақәа, ашәырқалмыжьқәа уҳәа ирацәоуп 20-тәи аграаглыхратә форум аҿы Аԥсны ахьӡала ицәыргақәҵоу аалыҵ хкқәа. Сынтәа еиҳарак ҳгәыӷрақәа зегь здаҳҳәало аԥсуа ҩқәа роуп ҳәа азгәарҭоит амилаҭтә цәыргақәҵа аиҿкааҩцәа. Участие наше в этом году достаточно масштабное. Хочу сказать, что по сравнению с прошлым годом, когда 14 компаний представили свою продукцию, сегодня 22 наших производителя здесь на нашем стенде. Линейка производственная, она удлинилась, ну, не побоюсь этого слова, во много раз. Хочу сказать, что 24 абхазских бренда будут номинироваться сейчас на награды. И я думаю, что, хочу надеяться, что наше качество высокое, экологическая чистота нашей продукции останутся неизменными, и продукция наша будет оценена по достоинству. Ахьтәы ҭагалан Урыстәыла иреиҳаӡоу форумуп. Иара еиднакылоит иҭышәынтәалахьоу ажәытә традициақәа реиԥш, есааира аамҭа иаҳзаанаго аҿыцрақәагьы. Аиубилеитә аграаглыхратә форум аартуа Урыстәыла аиҳабыра рхада Дмитри Медведев иазгәеиҭеит ари афорум есышықәса имаҷымкәа аҿыц цәырҵрақәа шаланагало. За 6 лет из федерального бюджета мы направили в аграрно-промышленный комплекс 1 триллион 200 миллиардов рублей. Это, конечно, беспрецедентная сумма поддержки, которую никогда сельское хозяйство не получало. Ацәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан иалахәуп 16 ҳәынҭқарреи Урыстәылатәи арегионқәа 46 рҟынтәи 1500 инарзынаԥшуа хеилакқәеи. Ҳара ҳтәыла ари афорум алахәра алыршахеит Жәларбжьаратәи акультура аусутә центри Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнакреи рыбзоурала. Абри ааԥхьара ҳазҭо абра, ари нас жәларбжьаратәи цәыргақәҵоуп, ирацәаны аҳәынҭқаррақәа алахәуп. Ҳара ҳзыҳәан ари краҵанакуеит, ҳарбоит, ҳраҳауеит, иахәаԥшуеит, иааины иҳадҵаалоит, уажәы аԥсыӡ лыхқәа сынтәа иқәгылаӡам, избанзар урҭ есышықәса иаацыԥхьаӡа аиааира ргон, уи аҟынтә сынтәа рҽаладмырхәӡеит. Аха иҳадҵаалоит, иҟоума, иалахәума ҳәа, аҿлымҳара ду амоуп. Зегь раԥхьа иргыланы ари ацәыргақәҵа хықәкы хадас иамоуп атәылақәа раалыҵ аӡыргара. Убри аан амилаҭтә культуратә хаҿра аиқәырхара, аҳәаанырцә аӡыргара ирыҵаркуа азҵаатәқәа хшыҩзышьҭра рыҭоуп. Нисфа Арышԥҳа, Саида Гәхаа, ҷыдала Москвантә Аԥсуа телехәаԥшразы. Изаамҭнытәиу ажәбатәи Аԥсни Урыстәылеи русутә форум мҩаԥгахоит жьҭаара 12 рзы. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаахоит астолгьежьқәа ԥшьба. Урҭ рҟны ирылацәажәоит аекономикаҿы иҟоу актуалтә проблемақәа. Аԥсни Урыстәылеи русутә форум иаҭаауеит Урыстәылантәи Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Игорь Кошин напхгара ззиуа аделегациа. Донецктәи, Лугансктәи жәлартә республикақәа рэкономика аминистррақәа рнапхгаҩцәа, Урыстәыла Афедерациа ахеилак алахәылацәа, Германтәылеи Сингапури рбизнесқәа рхаҭарнакцәа. Жьҭаара 9-10 рзы Женева имҩаԥысуан Аахыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭышәныртәалареи рзы жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа. Урҭ ирылахәуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба напхгара ззиуа аделегациа. Еиҭах изеиқәшаҳаҭымхеит амч ахамырхәаразы аҳәамҭа адкыларазы. Убри инамаданы ари азҵаара алацәажәара анаҩстәи аиԥыларахь ииаргеит. Аԥсуа ган адунеи жәлар реилазаарахь ааԥхьара ҟанаҵеит Аԥсны азҵаарақәа иахьрылацәажәо жәларбжьаратәи аиԥыларақәа рахь ҳтәыла ахаҭарнакцәа ралархәра иацхраарц. Анаҩстәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп ҳазну ашықәс ԥхынҷкәын 11-12 рзы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рпресс-маҵзура. Жәлар рашәақәеи адунеи зегьтәи аклассикатә музыкеи рыбжьы ҩныҩуан иацы аурыс драматә театр азал. Аконцерт ду рыманы иқәгылон аҳәынҭқарратә хортә капелла артистцәа. Ахәылԥаз азкын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 25 шықәса ахыҵра. Ахәаԥшцәа рыбжьара дыҟан ҳкорреспондент Нала Чхинџьириаԥҳа. Аҳәынҭқарратә хортә капелла ақәгылара иахәаԥшырц атеатр иаҭааз аклассикатә музыка абзиабаҩцәа рышәҭқәа кны рҭыԥқәа ааныркылон. Ахортә капелла асценахь ианцәырҵ нахыс акыр аамҭа анапеинҟьабжьқәа еихьсыӷьуамызт. Аԥсуа, аурыс жәлар рмузыка, аклассикцәа Франц Шуберт, Сезар Франк, Вольфганг Моцарт, Георг Гендель раԥҵамҭақәеи рыла акәын апрограмма шеиҿкааз. Аҳәынҭқарратә хортә капелла асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор хада Нора Аџьынџьал иазгәалҭеит, аурыс драматә театр аҿы акустика бзиа шыҟоу, уи ишабзоуроу ахәылԥаз араҟа амҩаԥгара. Зегьы ишыжәдыруа еиԥш, аспектакль «Игрок» анымҩаԥысуаз аԥсуа капелла Моцарт ареквием нанагӡеит. Уи даараӡа агәахәара ду рынаҭеит, акустика бзиоуп. Убри нахыс убас агәаҳәара ҳарҭеит азыӡырҩцәагьы, абри анапхгаҩы, адиректор Ираклий Хынҭәба ҳааидгыланы ҳаицәажәан аконцерт имҩаԥаагарц азыҳәан. Ҳазегьы ҳаигәырӷьеит, ҳақәшаҳаҭхеит, иахьа азы, нас, иақәаҳҵеит амш, абри 25 шықәса аиубилеи иазкны аконцерт мҩаԥаагарц азы. Аҳәынҭқарратә хортә капелла асценаҿы иҟоижьҭеи 50 шықәса ҵуеит, изныкымкәа иқәгылахьеит Урыстәыла иреиӷьӡоу адоуҳатә ҭыԥқәа рҟны. Аҭыԥаны акәзар, Пицундатәи абааш аҿы ауп еиҳарак иахьықәгылоу. Уажәы аурыс театр аҿы аклассикцәа раԥҵамҭақәа нарыгӡоит. Аԥхьаҟа иаҳзыԥшуп иҵегьы арепертуар ҿыцқәа алагалара, Нодар Ҷанба арепертуар ҿыц алеигалоит, сара иалызгалоит, ҳаԥхьаҟа иҵегьы ирҭбааны арепертуар иалагаланы убыс аконцертқәа мҩаԥаагар ҳҭахуп. Ари арҿиаратә коллектив атәыла аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы ахатә зыӡырҩцәа амоуп. Ҳәаа змаӡам аҟазара, абас аӡәы уҳәар алшоит аҳәынҭқарратә хортә капелла. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа илыдылкылеит Чаиковски ихьыӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә консерваториа амузыкантцәа. Дара апроект «Акультуратә сезонқәа» аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳреспубликаҿы имҩаԥыргоит иаарту амастер-классқәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иаарту амастер-классқәа рымҩаԥгара еицырдыруа амузыкантцәа рҿынтә ари акрызҵазкуа хҭысны исыԥхьаӡоит ҳәа азгәалҭеит аиԥылараҿы Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Иҭабуп ҳәа ралҳәеит амузыкантцәа амастер-классқәа Аԥсны рымҩаԥгара иахьақәшаҳаҭхаз азы. Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аконсерваториа апрофессорцәа ԥшьҩык Аԥсны иааит, абарҭ хымшк аус рыдулоит ахәыҷқәа, Аԥсны иҟоу амузыкатә школқәа, Пицундоума, Галоума, Гагра, Аҟәа, Очамчыра, Гәдоуҭа, рызегь ахәыҷқәа еизаны Аҟәа еиҿкаауп амузыкатә аҵараиурҭеи ашколқәеи рҿы ахәыҷқәа ирымоуп аҭагылазаашьа, убарҭ апрофессорцәа арацәажәара, амузыканттә инструментқәа рҿы ахәмарра, азҵаарақәа рыҭара, ари амастер-класс иаарту мастер-классуп. Иара убас акапеллеи акамертә оркестри иара убас аус рыдырулоит иааз амузыкантцәа. Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу апроект «Культурные сезоны» еиҿкаауижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны еицырдыруа Урыстәылатәи амузыкатә коллективқәа, Пятницки ахор, Лзыкина лансамбль, Ҟәбантәи аказакцәа рхор уҳәа Аԥснытәи ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылахьеит. Иара убас Аԥсны арҿиаратә коллективқәагьы Урыстәыла имҩаԥысуа афестивальқәа акыр рыҽрыладырхәхьеит. Ас еиԥш иҟоу апроектқәа ҩ-ҳәынҭқаррак ркультуратә еимадарақәа арыӷәӷәоит, уи аҷыданы ҳтәылаҿы абаҩхатәра злоу амузыкантцәа аанарԥшуеит. Амузыкатә ҵараиурҭақәа ирҭоу аҿар анаҩс Урыстәыла зҵара иацызҵарц зҭаху рзы ас еиԥш иҟоу аимадара ацхыраара дууп ҳәа азгәалҭеит аминистр. Абриаҟара аԥышәа ду змоу, адунеи аҿы еицырдыруа амузыкантцәа Аԥсны раара ҳара ҳзы иҭагылазаашьа бзиоуп. Нас Аԥсны иалгаз аҵараиурҭақәа егьырҭ ақалақьқәа рҿы иҭаларц зҭаху ахәыҷқәа рыцхраараҿы. Москватәи аҳәынҭқарратә консерваториа адоцент, адирижиор Виачеслав Валиев иазгәеиҭеит Аԥсны иҟазаара шгәахәара дуу иара изы. Иҳәеит араҟа амузыкатә коллективқәа рпрофессионалтә ҩаӡара шаҳараку. Сынтәа имҩаԥгахо амастер-классқәа еиҳаракгьы амузыкантцәа аҿарацәа ирызкуп. Уи рԥышәа аццаразы ишыцхыраагӡа дуу азгәеиҭеит Виачеслав Валиев. Ажәалагалагьы ҟаиҵеит ҳреспубликаҿы абаҩхатәра рылоуп ҳәа иалыркаауа амузыкантцәа қәыԥшцәа Москватәи Чаиковски ихьӡ зху аконсерваториа азал ду аҿы рықәгыларазы ацхыраара шыҟаиҵо. Я думаю, что это будет невероятно интересно. И если это пойдёт, то это можно сделать традиционным. Вот раз в год вы выбираете лучшего из лучших, который действительно может приехать и сыграть в большом зале консерватории. Это не только честь, но это и очень тяжёлое испытание. И самое главное, что это будет хорошая мотивировка для учащегося, чтобы он понимал, что это не зачёт, а это уже настоящая концертная жизнь. Он приедет там с сопровождающими, мы его красиво разместим в центре, у нас есть специальные гостевые комнаты в консерватории, потом мы проведём полный цикл репетиций, то есть чтобы он почувствовал, что же это такое. Жьҭаара 11 инаркны 13-нӡа Аԥсны имҩаԥысуеит амастер-классқәа. Жьҭаара 13 рзы аҳәынҭқарратә филармониаҿы Москватәи аконсерваториеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә камертә оркестри ахортә капеллеи рмузыкантцәа аконцерт еицымҩаԥыргараны иҟоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион Каци қыҭ иаатит ицқьаӡоу Анцәа иан лқәыршә ауахәама. Ауахәама аиҭашьақәыргылараҿы рлагала ҟарҵеит аҭыԥантәи анхацәеи ҳтәылауааи реиԥш агәыразра аазырԥшыз Урыстәылантәи адинхаҵаҩцәагьы. Ауахәама аартраҿы дыҟан Амра Зарандиаԥҳа. Мышқәак рыла аиаша ахаҵаратә уахәамақәа рҿы иазгәарҭоит ицқьаӡоу Анцәа иан лқәыршә аныҳәа. Уи аныҳәа лаша аламҭалаз Каци қыҭ зеиҭашьақәыргылара хыркәшаз лара луахәама аартра хҭыс духеит. Уаҟа имҩаԥысуаз Анцәа ииҳәара рҽаладырхәырц инеит хәыҷи дуи аӡәырҩы. Ауахәама иԥшьеит Аԥсны аиаша ахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан. Иара иҳәеит ицқьаӡоу Анцәа иан лылаԥш ажәлар еснагь ишырху. Лара ицқьаӡоу Анцәа дахьааз есымша ауаҩытәыҩса, ажәларқәа ахьынхо лара лырбоит. Ашәарҭа аанҭагылоума, аԥсҭазаараҟны ацхыраара ҳазҭо, ицқьаӡоу Анцәа дахьааз ҳҿы хара ҳа аныҳәара иҟаҳҵо ала лара илаҳауеит, илбоит, ажәлар рзыҳәа лара ииҳәоит лԥа иҳақәиҭу Иисус Христос Анцәа Аԥа ахшаазаҵәы. 14-12 мшыс аҟынгьы аныҳәара ҟалоит ара, Анцәа иныҳәара зегьы иргәаԥхо аԥсуа жәлар раԥхьа иргыланы иҳаланхо, нас иҿырԥшыганы дара рзыҳәа ҳҟало Анцәа иааиҵааит. Ари аԥшьаҭыԥ ахыб, ашәқәа, аԥенџьырқәа уҳәа реиҭашьақәыргыларазы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы имҩаԥган аусурақәа жәпакы. Урҭ зегь рымҩаԥгара залыршахомызт анцәа ихаҵара злоу, ауахәама аԥеиԥш зықәхьааз зегь иҟарҵаз адгылара акәмызҭгьы. Иазгәоумҭар залшом ари ауахәама аиҭашьақәыргылара акыр иџьабаа шаду 2010 шықәса рзы Молдавиантәи Аԥсныҟа иааз Аб Ираклиа. Иара раԥхьа Афон ҿыц дыҟан, анаҩс Драндантәи ауахәамаҿы илшоз ала дыцхыраауан. Убри аамышьҭахь Кациқыҭ иҟоу ауахәамахь дааит. Иара иоуп иаԥшьызгаз ари аԥшьаҭыԥ аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Уи инаҷыдангьы ауахәама иаакәыршан ахаҳә иалхны иҟоу андагь иара иоуп ишьҭызхыз. Отец Андрей посоветовал прийти сюда, во Владимирку, говорит, тут есть храм, ну, крепкий, его можно восстановить. Вот. И мы приехали с Димой Дорош. Его, к сожалению, нет сейчас. Вот. Посмотрели, стены крепкие. Тогда мы обратились в Министерство культуры, приехала комиссия, проверила всё, что действительно храм можно восстановить, и дала добро. После этого уже отец Виссарион дал нам благословение. Это благословение мы отнесли в Министерство культуры, оставили там и начали постепенно уже восстанавливать. Ну, там тяжести, конечно, разные были. Тут, можно сказать, 3,5 года мы вот, как говорится, тут трудился, восстанавливал всё это. Ауахәама аиҭашьақәыргылараҿы рлагала ҟарҵеит аҭыԥантәи анхацәеи ҳтәылауааи реиԥш агәыразра аазырԥшыз Урыстәылантәи адинхаҵаҩцәагьы. Убас аԥшьаҭыԥ аҿы ишьақәыргылоу ныха-ҭӡы ауахәама ҳамҭас иалҭеит Москватәи асахьаҭыхҩы Василиса Фаворова. Оказалась я здесь волей судьбы, случайно, абсолютно, даже не предполагала. И, наверное, вот всё, что здесь произошло, это, как можно сказать, по любви к этому месту, к людям, которые здесь, которых я встретила, с которыми познакомилась. И, конечно, я всех поздравляю, это огромное событие прекрасное. Дай Бог, чтобы это продолжалось. Немножко потрудилась с отцом Ираклием, благодаря, конечно, только ему. Мне удалось вот написать иконы, но только начало, пока положено, ещё работы много. Матронушка будет, покров вот в честь храма, да, и праздники, шесть праздников и царские врата. Написаны Архангел Михаил, Гавриил Архангел, Богородица, Спаситель. Ауахәамаҿы ихшьу ашьандалкнаҳа акәзар, уи Аҟәатәи ауахәама аҭааҩцәа еизыргаз аԥарақәа рылоуп ишаахәаз, иара Иранынтә иаагоуп. Аринахыс иԥшьоу ауахәама ашәқәа аартуп, ҳа иҳазымчу гәык-ԥсыкала ииҳәарц, адоуҳа мчы змоу аԥшьасахьақәа иреихырхәарц инеиуа ауааԥсыра рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 18, 27, ҽынла 22, 27 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.